Республика. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 101,1 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ Наира Гьамидова гала, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова. Эхиримжи хабарар гузва чна. Дагъустан Республикадин милли сиясатдин ва динрин крарин рекьяй министр Энрик Муслимова Краснодарский крайда чкадин военный госпиталда сагъар хъийизвай СВО-дин иштиракчийрал кьил чӀугуна. Министрдихъ галаз санал госпиталдиз Краснодарский крайда Дагъустандин гьукуматдин патай векил Мегьамед Нурудинов, Краснодарский крайда Чечен Республикадин кьилин векилдин куьмекчи Саид-Эмин Салатаевни фенвай. Энрик Муслимова аскеррихъ галаз суьгьбетар авуна, абуру чпин женгинин везифаяр тамамардайла къалурзавай викӀегьвилерай, уьтквемвилерай чухсагъул лагьана, гьакӀни фад-фад сагъ хъхьун алхишна. Идалайни гъейри, министрди Дагъустандин руководство жуьреба-жуьре месэлаяр гьялдайла, ватан хуьзвай чи кьегьалриз вири жуьредин куьмекар гуз гьазур тирдини лагьана. Мугьманри гьакӀни духтурриз ва медперсоналдиз сагъар хъийизвай чи аскерриз дикъет гуна, къайгъу чӀугуна чухсагъул лагьана. Дагъустанда Сергей Меликован тапшуругъдалди хатасузвилин къайдайрал амал тавуна газ тухванвай кӀвалер, майишатар винел акъудунин жигьетдай кӀвалах давам жезва. Газпром межрегионгаз Махачкъала акционерный обществодин делилралди, ахтармишунрин нетижада тек са республикадин меркезда кӀвалериз газ тухудайла къанунрал амал тавунвай 532 дуьшуьш винел акъуднава. 1022 дуьшуьшда сертифицировать тавунвай, яни талукь идарайри ишлемишдай ихтиярар гун тавунвай газдин алатрикай менфят къачузвай. Къейд ийин хьи, къенин йикъалди Госжилинспекциядин, МЧС-дин, къанун-къайда хуьдай органрин ва газдин къуллугърин векилрикай ибарат дестейри 6000-далай виниз кӀвалера ахтармишунар кьиле тухванва. Газпром межрегионгаз Махачкъала акционерное обществодин генеральный директор Ризван Мурадован гафаралди, ахтармишунрин кьилин макьсад неинки къанунсузвилер арадай акъудун, гьакӀни агьалийрин арада хатасузвилин къайдайрал амал авунин жигьетдай таблигъат тухун, абуруз кӀвалер, чилин участокар хсусият яз регистрация авунин карда куьмекар гун я. Гьайиф хьи, Дагъустанда газдилай зегьерламиш жезвай хъиткьинунар арадал атана, инсанар телеф жезвай дуьшуьшар давам жезва. 6 лагьай февралдиз Дербент райондин Великенд хуьре газдин къайдадик квачир пич себеб яз кьве кас, пабни итим, зегьерламиш хьана. Нетижада паб телеф хьана, итим духтурханадиз агакьарна. И дуьшуьшдиз талукь яз прокуратуради ахтармишунар тухузва. Дагъустанда уьлкведа виридалайни чӀехибурукай сад тир Гарун электростанция эцигда. Дагъустан Республикадин энергетикадин ва тарифрин министерстводин пресс-къуллугъди хабар гузвайвал, цӀийи проект Дагъустанди Нова-Вид акционерное обществодихъ галаз кутӀунай икьрардин бинедаллаз эцигда. Къейд ийин хьи, Гарун электростанция Новолак ва Кумторкала районрин мулкарал эцигдайвал я. Чешмедин делилралди, эцигунрин кӀвалахрал 300-далай виниз пешекарар желбда. Объект 2026 лагьай йисуз ишлемишиз вахкун фикирда кьунва. Проект кьилиз акъудунин нетижада кӀвалахдай цӀийи 60 чка арадал къведа. Министерстводин пресс-къуллугъдин малуматралди, эцигунрин кӀвалахар кьве патал пайнава. ИкӀ, 2025 лагьай йисан июндалди 160 мегаватт гужлувал авай генерациядин, электросетрин ва са жерге маса объектар эцигда. Гарун электростанция электричестводин сетрик кутада. Кьвед лагьай пай 2026 лагьай йисан июндалди давам жеда. И чӀавалди 115 мегаватт гужлувал авай генерациядин маса объект эцигна акьалтӀарда. Дагъустандин меркездин кьве посёлокда типовой цӀийи поликлиникаяр ачух хьанва. Шегьерда эхиримжи 15 йисан къене сифте яз эцигнавай медицинадин идара Матра мукьвара сифтегьан пациентар кьабулуниз гьазурвал аквазва. Чешмеди кхьизвайвал, Анра шегьердин муьжуьд лагьай нумрадин чӀехибурун поликлиникадин ва пуд лагьай нумрадин аялрин поликлиникадин филиалри кӀвалахда. Винидихъ къалурнавай медицинадин идарайрин виликан базайрини чпин кӀвалах акъвазардач, абуру агьалияр кьабулун давамарда. Чешмеди къейдзавайвал, шегьердин мукьув гвай посёлокра яшамиш жезвай ксариз чпин кӀвалериз мукьва идарайриз атана медицинадин куьмек къачун, диагностика кьиле тухун, сагъламвал мягькемар хъувун хейлин регьят акъвазда. Муьжуьд лагьай нумрадин поликлиникадин куьгьне дарамат капитальныйдаказ туькӀуьр хъувунин месэлани веревирдзава. Къейдзавайвал, асул гьисабдай и дарамат кьадайвал туькӀуьр хъувунва. Ам медицинадин идара хьиз ишлемишунин кардив хъсандаказ кьунвай чка туш. Шегьердин муьжуьд лагьай нумрадин поликлиникадин цӀийи дараматда лагьайтӀа, алай вахтунда эндоскопический къуллугъ кардик ква. Мукьвара ина флюорографни маммограф эцигда. Участковый духтурри ва квалификация авай са жерге пешекарри агьалияр гьам поликлиникайрин сифтегьан адресра, гьамни цӀийи дараматра кьабулда. Агьалийриз гьакӀни лабораториядин ва алатрин диагностика ийидай мумкинвални жеда. ГьакӀни 2024 лагьай йисуз и поликлиникаяр алай девирдин медицинадин техникадалди тадаракламишунин кӀвалахар давамар хъувунин пландик кутунва. Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин ва недай суьрсетдин министерстводин телеграм-каналди къейдзавайвал, алай вахтунда Россияни Египет помидорар гьасилунал гьалтайла кӀвенкӀвечи уьлквейрин сиягьда ава. Чешмеди кхьизвайвал, и майвайрин базарда Дагъустандини мягькем чка кьазва. ИкӀ, ведомстводин делилралди, республикада гьар йисуз саки 1 миллионни 500 агъзур тонн салан майваяр кӀватӀ хъийизва. Абурукай саки кьудан са пай помидоррал ацалтзава. Абур цазвай майданарни йисалай йисуз артух жезва. Дагъустандин теплицайра гьасилзавай жегьре рангунин помидорри еке машгьурвал къазанмишзава. Чешмеди къейдзавайвал, кьилди къачуртӀа, республикада кӀевирнавай накьвада гьар йисуз 75 агъзур тонн салан майваяр гьасилзава. Абурукай чӀехи пай помидорар я. Мукьвара Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин сад лагьай заместитель Манвел Мажунцан регьбервилик квай делегация Махачкъаладин энергетикадин объектар туькӀуьр хъийизвай къайдадиз килигна. Идакай республикадин энергетикадин ва тарифрин министерстводин телеграм-каналда хабар гузва. Чешмеди делегация объектрихъ галаз таниш хьунин сергьятра аваз раиж авур кар алай къейдер чапнава. Абурукай бязи рекъемар чна газет кӀелзавайбурун фикирдиз гъизва. Энергиядалди таъминардай къурулушар цӀийи кьилелай туькӀуьр хъувуниз талукь еке серенжемар кьиле тухунин сергьятра аваз 142 подстанциядиз цӀийи тадаракар къачунва ва меркездин 22 фидердал цӀийи техника эцигунин кӀвалахар кьиле тухузва. ДОСААФ подстанциядал 1000 киловатт-ампердин чкадал 1250 киловатт-ампердин гужлувал авай цӀийи техникади кӀвалахда. И районда яшамиш жезвай агъзуралди инсанар электроэнергиядалди таъминарунин ери хъсан жеда. Дагестанская подстанциядал куьгьне са трансформатор цӀийи кьве трансформатордалди дегишарнава. Абурун гужлувал 630 киловаттдикай ибарат я. 124 километрда еке вольтдин кабелдин линияр дегишарнава. КӀвалах 80 процентдин кьилиз акъуднава. Бетондин 452 даях дегишарунин кӀвалахрин 85 процент. Дагэнергоди кӀвалахар 25 лагьай февралдалди акьалтӀарун хиве кьунва. Къейд авун лазим я хьи, 2024, 2025 лагьай йисара ибурулай гъвечӀи тушир кӀвалахар тамамарунни вилик акъвазнава. Шегьердин четин участокра алава яз 68 блокрин трансформаторрин подстанцияр эцигун пландик кутунва. Махачкъалада электросетдин майишатда реконструкция кьиле тухуни агьалияр патал эцигзавай тарифриз таъсирдач. Агъачаул хуьруьн агьалийрин тӀалабуналди Дагъустан Республикадин транспортдин ва рекьерин майишатдин министерстводи а хуьруьз физ-къвезвай улакьдин маршрут дегишарнава. Идакай ведомстводин телеграм-каналда хабар гузва. ИкӀ, улакьдин рехъ Агъачаулдин мектебдилай башламиш жезва. Гьамидован тӀварцӀихъ галай проектдин 40 лагьай нумрадал Имам Шамилан тӀварцӀихъ галай проспектдин пипӀел кьван къвезва. Рекьяй тайинарнавай акъвазардай чкайрал агьалийривай автобусдай эвичӀиз ва адаз акьахиз жезва. Чешмеди кхьизвайвал, маршрутдай гъвечӀи классдин кьуд автобусди экуьнин сятдин 7-далай нянин сятдин 8-далди къуллугъзава. Экуьнин ва нянин улакьрин гьерекат лап гзаф жедай вахтара автобусрин арада зур сят аваз кӀвалахзава. Рекьин гьакъи 35 манат я. Малум тирвал, гъилевай йисуз Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейман дидедиз хьайидалай инихъ 155 йис тамам жезва. И вакъиадихъ галаз алакъалу яз шаирдин яратмишунрикай, адан уьмуьрдин рекьикай рикӀел хкунар, шаирдин тӀварунихъ галай районда мектебра са жерге серенжемар, Сулейман бубадин музейда школьникри экскурсияр тухузва. Къе и музейдиз килигзавай Фейзудин Мамедова шаирдиз машин гуникай рикӀел хкизва. Машин, халкьди адаз эмка лугьуда. Гана Советрин правительстводи Сулейман бубадиз 1935 лагьай йисуз. Та хабар кьазва ман гила, и кьуьзуь 66 йис хьанвай итимдиз и машин герекзавани? Ам гьиниз фидай и машинда аваз? Ни гьалдай и машин? Бензин гьинай цадай и машинда? ГьакӀ хьайила ян ганва адаз и машин? Жаваб гузва. 35 лагьай йисара, даже не 35, а 30 лагьай йисара чи халкьари Советрин гьукумат акьван хушдиз кьабулнавачир. Бунтар къарагъарзава, колхозар, совхозар признаватьзавачир. Сулейман бубадиз лап еке авторитет ава. Сулейман бубади и машинда аваз фена гьар са хуьруьз, машин фидай рехъ авай хуьруьз, Кьиблепатан Дагъустанда, гьар са хуьре кӀватӀна собрание, ада лагьана: гьуьрметлубур, куьз зи чӀалахъ хьухь, заз атӀа девирни акуна, и девирни аквазва. Има чи патав алай девир я. Чарада кӀвалел фена батраквал ийидалди, колхоз хьана гъил гъиле кьуна кӀвалахна хьайитӀа, куь суфрадик фу жеда. Куь аялриз са кӀвачелдик тӀвар къачудай пул жеда. Куьне и, иллаки рушар школайриз ракъурзавачир, рушан кӀелун квез я лугьуз. Эгер куьне и аялар школадиз ракъурда хьайитӀа, гьабурун гележег куьдалай хъсан жеда, абур савадлу, абур образованный, грамотный инсанар жеда, гьакӀ хьайила абур школайриз ракъурда кӀанда. Ихьтин цель аваз ганва Сулейман бубадиз и машин. Ну, Сулейман бубадиз машин гьеле чидач кьван, гьадаз ганва шоферни, Рамазанов Абдулнетиф, халу. Гьа халуди и Сулейман буба тухвана вири хуьрериз и Кьиблепатан Дагъустанда. Инал за винел лагьай гафар, гьа Сулейман бубади вири хуьрера собранияр авуна, виридаз гьам гъавурда туна, советрин власть хъсан тирди, колхозар, совхозар хъсан тирди, аялри школайриз фена кӀелна хьайитӀа, има гзаф хъсан кар тирди. Гьа гьана Сулейман буба аламаз колхозарни хуьзвай хуьре, аяларни пакадилай кьулухъ школадиз физвай, гьахьтин цель аваз ганвай и машинни. Исятда гьар са километрдин зуралай заправка гьалтзава. 35-й годдиз са машин авачир чкада заправка квез жедай. ГьакӀ хьайила идаз ганвай кьве бочка авай бензинни, ганвай Абдулнетиф халуни, гьа бензин куьтягьдалди им вири хуьрер къекъвена, Мехцегь лагьай инихъди вири чкайриз фена, гьа и советрин власть пропагандировать авунвай чкайрал. Спорт. И мукьвара Москвада какахьай женгинин искусствайра Россиядин 20 региондай тир 500-дав агакьна спортсменри иштираквал аваз кьиле фейи уьлкведин чемпионатда Дагъустандин хкянавай командади инанмишвилелди сад лагьай чка кьуна. ИкӀ, Россиядин чемпионатда чи спортсменри вири санлай 67 медаль къазанмишна, абурукай къизилдинбур 44, гимишдинбур 16 ва буьруьнждинбур ирид. Къизилдин медалар ва алай йисуз Индонезияда кьиле фидай дуьньядин чемпионатда иштиракдай мумкинвал къазанмишайбурун арада СтӀал Сулейманан райондин Сардархуьр клубда чпин устадвал хкажзавай жегьиларни ава. Кьилди къачуртӀа, Далгат Рагьимханова, Саид Шихнабиева, Селим Шихнабиева, Межведил Ибрагьимова, Къадир Шайдабекова сад лагьай чкаяр кьуна. Абуру дзюдода ва самбода спортшколадин тренер, муаллим Камил Абдурагьманован гъилик вердишвилер къачузва. Жегьилри агалкьунар идалай виликни са шумудра къазанмишна. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Гьамидовади танишарна.